Vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure, mwe mudahengeshanya kudukurikira muri ku mugabane w'abanyamerika, bari ku mugabane w'abanyaburaya, mu bihugu bitandukanye, mwese mudukurikira muherereye muri Aziya, abari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buseruko muri Tanzania, mu ruraruko mu Rwanda, mu burengero muri Kongo no mu bumanuko bw'igihugu, mwese mudukurikira muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, urafyonda handitse abone, hama uraca uja ngaho iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire ku mutekano, nyuma turaza no kuja mu mugambwe wa CNL, aho Nestor Girukishaka ahakana ivyo ariko aragirizwa n'inyankamugayo zidashigikiye uruhande rwe, zishigikiye umushingamateka Agathon Rwasa. Ni mu gihe umushingamateka Agathon Rwasa nawe yaraye atangaje ko agiye guhamagaza ikoraniro kaminuza, ko iryo ryatumijwe na Nestor canke ryatorewemwo Nestor Kuwimana mu gisagara ca Ngozi mu buraruko bw'Uburundi, aho ni mu buraruko bw'Uburundi, aho rero avuga ko ritari rikurikije amategeko, ryahonyanze amategeko. Ni mu gihe Nestor we ahakana ko ritahonyanze amategeko, ryari ryubahirije amategeko. Iyo nkuru ivugwa mu mutekano nuko abantu bane baraye bahatswe kwicwa, umwe yaciye akomereka, abandi baca bariruka batungwa nayo bameze. Ivyo vyarabaye mu ntara ya Bubanza, niho iryo gikorwa c'inkozi z'ikibi zari zigiye kwica abantu bane, zabateze umutego, umwe yakomeretse cane, abandi baciye bigwana ko bariruka batungwa nayo bameze. Uyo nawe ngo bakaba bari bazi ko yapfuye, ariko inyuma Imana iza gukinga akaboko atabagwa atari yacikana. Kuri ubu ngubu agwariye mu bitaro ngaho mu Bubanza, niho ubu ari mu bitaro vya Bubanza nyine niho agwariye. Biravugwa ko rero abo izo nkozi z'ikibi zari zigiye kwica abo bantu ngo biva ku matati y'amatongo bafitaniye. Aho reka tugaruke kuri iyi nkuru yo mu mugambwe wa CNL. Nestor Girukishaka yabajijwe ibibazo bitandukanye, radiyo, televiziyo Isanganiro niyo yaciye imubaza ivyo bibazo. Radiyo televiziyo Isanganiro yaciye abamenyesha amakuru nyine bayo bamubajije ibibazo bigira biti: niki uvuga ku vyashikiye abaseneri bari baje kwitaba ikoraniro kaminuza ryabereye i Ngozi? Girukishaka Nestor yaciye yishura ko abo bafashwe, abo bahagaritswe ngo bari baje guhungabanya ikoraniro kaminuza ry'umugambwe CNL. Niko uyu mutama, uyu mugabo yaciye yishura iradiyo Isanganiro ko ngo abahagaritswe bose ku munsi w'Imana ari abari baje guhungabanya ibikorwa vy'ikoraniro kaminuza, ari naryo yatorewemwo agashigwa ku mwanya w'umukuru wa CNL. Iradiyo televiziyo Isanganiro kandi yaciye ibandanya kumubaza ese Abitavye iryo koraniro nibo bagomba kwitaba iryo koraniro. Yaciye yishura ko kandi ngo abantu bitavye ikoraniro kaminuza ngo nibo bagomba kuryitaba, abatararyitavye ngo ntago bari bategekanijwe ko bagomba kwitaba iryo koraniro. Nestor babandanyije bamubaza ukungene abashingamateka bo mu mugambwe CNL bankiwe kwinjira muri iryo koraniro. Yaciye yishura ko ngo atakurikiranye ivy'abo bashingamateka babujijwe kwinjira mw'ikoraniro kaminuza, kuko abantu bose bari barekuriwe kwinjira muri iryo koraniro. Ariko ivyo biraboneka nk'amanyanga y'uyu mugabo Nestor Girukwishaka, ngo hari harimwo ukuboko kw'abategetsi, ukuboko k'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu n'iterambere rusangi n'umutekano. Radiyo televiziyo Isanganiro kandi baciye bamubaza ukungene hari impande zibiri zitavuga kumwe muri uyu mugambwe wa CNL. Yaciye yishura ahakana ko nta mpande zibiri ziri muri uyu mugambwe wa CNL. Yavuze ko abashingamateka yavuze ko Murantunga nta mpande zibiri ziri muri uyu mugambwe, ko ngo ahubwo ico bagiye kwijukira bagiye kunywanisha aba CNL bose. Hakibazwa aranywanisha abantu bavuga kumwe canke arahuza abatavuga kumwe. Naho yaciye ahakana ko nta mpande zibiri zivugwa muri uyu mugambwe, ariko ngo biraboneka ko ari rementanya, ari ububeshi, ntawe utabibona. Hari uruhande rushigikiye umushingamateka Agathon Rwasa, kandi ngo ni narwo rufise abantu benshi, abayoboke, inyankamugayo nyinshi zikurikira umushingamateka Agathon Rwasa nizo nyinshi kurushiriza izikurikira uyu Girukwishaka Nestor. Biravugwa ko kandi iryo koraniro kaminuza ryitabwe n'abantu bakeya nyine batumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Uwo mushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, Maritini Ninteretse, radiyo televiziyo Isanganiro yaciye imwubaza ibibazo nawe kuri iri koraniro ryakoranye kuri uyu w'Imana waheze mu ntara ya Kayanza, mu ntara ya Ngozi Murantunga, aho rero yaciye abazwa ivyavugiwe muri iryo koraniro. Umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu yaciye avuga ko nta raporo y'ivyavugiwe muri iryo koraniro yari yaronka, ngo bityo rero nta kintu yipfuza kwishura canke kubivugako. Ivyo ni ivyaciye bishikirizwa na Maritini Ninteretse, umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano ngaha mu Burundi. Uyu tubibutse ko aragirizwa n'uruhande rushigikiye umushingamateka Agathon Rwasa ko ari we yinyegeje inyuma n'abandi bategetsi bo mu mugambwe wa CNDD FDD, ko yinyegeje inyuma y'isamburwa y'uyu mugambwe no gucanishamwo abanywanyi b'umugambwe CNL. Ivyo nibiriko amakuru dufise aremeza ko rero uyu mushikiranganji Maritini Ninteretse naho atagize ico yishura ngo suko ayobewe ukuri arakuzi kubiriko biragenda biba, ukungene babiteguye n'ukungene barungitse abashingamateka 10 n'abandi n'izindi nyankamugayo zitandukanye baragiye bazinyurako bazitegeka ivyo zigomba kuja gukora muri uyu mugambwe wa CNL. Biboneka ko ubutegetsi bwa CNDD FDD aribwo burondera bwipfuza gusambura uyu mugambwe wa Agathon Rwasa. Agathon Rwasa nawe twababwiye ko yaraye amenyesheje ko agiye guhamagaza ikoraniro kaminuza. Iryo koraniro ngo niwe arekuriwe kuritumiza. Naho Nestor Girukwishaka yavuze ko ngo nabo ngasomye ivy'amategeko yega canke abega ngo bemerewe guhamagaza iryo ikoraniro kaminuza, kandi umushingamateka Agathon Rwasa niwe wenyine yari arekuriwe kurihamagaza. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aze agushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'ikinyamazuru ugafyonda s'abonner.